Lalimier dan lobskirite. To bizin lalimier dan to lavi? Be, les mo dir twa ki sa mesaz la, li zis pou twa. Dan Zan 8, verse 12, Zezi deklar, "Je suis la lumière du monde. Celui qui me suit ne marchera pas dans les ténèbres, mais il aura la lumière de la vie." Ena bann moman ou nou dan lobskirite e nou perdi lor sime. Bann difikilte prezan dan nou lavi fer nou plonz dan lobskirite. Me les mo dir twa zordi ki sa lobskirite la, li kapav sanze an limier gras a Bondie. Fer li konfians, mem si li konplike. Papa Selest, ed nou pa perdi direksion. Fer to lalimier ekler nou lavi sak fwa ki teneb pe rod ranpli nou bann desizion ek bann panse. Nou priye pouki nou kapav reflet to lalimier dan lavi lezot e ki atraver nou, dimoun ki dan teneb trouv lesperans. O nom de Zezi, mo priye twa. Amen.